La fille, elle a trouvé un petit chiot abandonné près d'une poubelle. Par gentillesse, elle l'a ramené chez elle pour s'en occuper. Une fois à la maison, elle lui a donné du lait et le chiot s'est rapidement endormi paisiblement sur sa main. Après environ 10 jours, il a lentement ouvert les yeux. Et la fille a été surprise de voir qu'il avait des poils bouclés. C'était un petit caniche. Grâce à ses soins dévoués, le chiot a appris à marcher et devenait chaque jour plus énergique. Il la suivait partout, se blottissant souvent sur ses genoux quand elle n'était pas là. Il aimait aussi s'installer dans sa tasse à thé en attendant son retour. En grandissant, ses poils sont devenus longs, alors la fille les a coupés pour qu'il ne lui cachonne pas les yeux et a même fait une petite queue de cheval près des oreilles, ce qui le rendait encore plus mignon. Le petit caniche semblait souvent lui sourire, toujours prêt à apporter de la joie. Il était aussi très sage. Chaque fois qu'elle le sortait, il restait calme dans ses bras sans faire d'histoire. Dans les moments tristes, il remuait la queue et souriait comme pour la réconforter. L'arrivée de ce petit caniche a rempli son cœur de chaleur et de bonheur.